Ada suara kan? Tuh, kayak suara ledukan ya? Dengar gak? Benar-benar kedengeran ya di kamera ya? Dengar kan semuanya? Suara ledukan. Coba, kita kasih. Katanya, oh iya, nih, Irwan, katanya ada yang pernah bunuh diri, gantung diri di sini. Bukan di sini, di sana tadi, yang tadi, yang gedung kedua. Gedung kedua, iya. Ada apa-apa ya? Gak ada apa-apa. Keringetan, sama. Coba lihat, coba lihat. Bulu tangan Anda merinding, coba lihat. Lihat, coba kasih lihat, jangan pakai senter. Jangan di senter. Jangan di senter. Nah, coba lihat tuh tangannya tuh. Oke, Bang Irwan juga merinding. Ayo, lihat yang lain. Oh iya, kita duduk aja sambil duduk. Copyright ini. Copyright dong kalau ada lagunya. Jadi sini. Guys, nih ada apa tuh? Kas apa kali itu? Ya. Oke, jadi kita di sini dulu. Tempatnya. Mungkin minjem yang itu, yang tinggi. Maaf, ini minta tolong di sini, tolong dibantu. Sini aja mungkin ya. Tuh. Oke guys, jadi kita di sini dulu dengerin lagu tadi mana? Lagu nggak apa-apa. Coba Bapak tanya satu lagi. Ada suara burung.
ada apa-apa. Tapi mitosnya katanya banyak ya. Coba sini. Lihat ini ada ruangan. Nah, sini ada di sana tuh. Nah, coba di sini yuk. Coba kita ambil gambar sini. Nah. Coba pada duduk di situ. Kita ambil gambar di sana. Nah, di situ aja yuk kita ngumpul. Di situ ya. Di situ, Man. Ayo kita coba. Gerah juga kan di sini ya. Mana dupa tadi? Ya, duduk coba. Nggak ada apa-apa, cuman suara-suara aja sih. Gitu nih. Kita nggak dapat apa-apa ya. Jadi
Ready yuk, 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 yuk. Yuk, serius sih tebak aja nih. Sini nih, yuk. Tim kita. Coba. Tadi kan ada suara gerak-gerak gitu ya. Coba lagi. Penasaran.
Guys, katanya di sini ada tempat genderuwonya. Coba ayo kita ke sana. Ayo. Terus ke sini barangkali kita dapat penampakan gitu. Coba kita pencet satu kali. Mas asapnya dong, mau asapnya. Nggak ada apa-apa ya. Nah, ini coba bisa dilihat jam. Ini saya lebih 5 menit sih sengaja supaya tepat waktu. Ini sebenarnya jam berapa? Coba di HP mana maaf. HP itu yang dipegang. Ini nih. Kita lihat sekarang jam. Lagi dong. Oh, kalau ke bawah nggak kekejar katanya dekat tinggi kali. Pegang dulu mata kelilipan. Ya, yang paling ini. Yang gini nih, misalkan ini.
Ini kan merah kan di sana ya, ada merah. Kalau ada tower juga pasti kelihatan. Iya benar, kelap Ya kan? kelip ya kan. Kelap kelipnya sama tower juga. Ada pas di sini, makanya saya nanya ada tower gak? Karena tadi ada lampu merah. Enggak ada sih. Ada yang lihat? Lihat. Aduh, Lihat. itu kameramen, lihat. Lihat jelas di kamera. Coba center lagi sana sorot. Tadi bukan berarti ya? Gerak deh, gerak ya. Ini tower bukan? Serius? Hah? Bukan ini tower itu? Itu di atas kayaknya ya? Tuh. Coba. Bentar, coba. Nggak bisa.
Itu di situ panas ya. Kayak iseng-iseng gitu lah, kayak ada yang nimpuk gitu atau kayak ada yang jalan. Terus Terus ya gitulah, tapi nggak mau muncul setannya. ya terus gimana lagi? Ya gitu, apa sih, kayak iseng-iseng doang, Iya. kayak buat Tapi lebih parah mana yang tadi sama yang ini? Yang tadi. tapi pusing nggak di sini? Pusing, Nggak pusing, aja. nggak mual, Cuma panas aja gitu. nggak mual. Nggak mau. Oke. Terus apa lagi? Udah. Tadi sih sempet konyol aja, semut. Oh semut, Gigit gigit semut. semut guys. Iya mana coba lihat kakinya, coba lihat kental nggak? Merah Coba, kayaknya mana? mah. Oh merah guys, coba itu batunya keren, itu batunya coba lihat. Mau dilihat batunya coba. Oh gambar Pak Soekarno batunya. Siap. Batu siapa itu? Batu siapa? Batu siapa? Boleh dikasih. Dikasih sama siapa? Iqbal. Baru pakai doang. Hah? Iseng-iseng pakai. Ya dikasih sama siapa? Kasih pinjem sama Iqbal. Iya. Nah ini coba kita lanjut guys. Next ini Irwan. Ih, tampan juga dia bang ini. Nah jadi kalau yang mau kenalan sama Irwan nih boleh nanti komen aja. Gimana coba Irwan tadi yang dirasain? Biasain ya, Di panas gedung. gitu hawanya, keringetan. Beda. Hawanya beda pas mau sini beda. Yang pertama kita explore, yang kedua biasa aja ya. Iya, Yang ketiga tadi terakhir panas. gerah ya. Padahal itu terbuka ya. Nah, malah cuma jalan doang, nggak bisa. Terus sama apa lagi? Merinding ini. Merinding. Oh ya tangannya tadi sempat kita itu. Udah emang keras langsung. Masih apa? Masih mana? Oh, tadi udah. Oh, tadi kayak ada anak ayam di sana. Iya, di sana berarti ngerasa merinding. Iya, tadi sempat kita ini juga yang kita lihat kan di kamera tadi kelihatan kan. Merindingnya. Sama lagi. Iya. Emang itunya apa namanya? Apa lagi? Kalau di itu ada. Terus Ya udah segitu kan. sama yang tadi di sana. Yang dilihat di sana tadi apa? Ya kayak mata gitu. Nggak ada gitu. Merah. Merah ya? Satu atau dua sih tadi ngeliatnya? Dua. Dua ya? Ah. Kalau saya sih tadi ngeliatnya pertama. Tower mah di sana. Tower di sana. Ah. Oh tower di sana guys, iya, jauh di ya. pompa, Ladder. Di mana? Di ladder. Di radar. Itu nggak ada tower. Nggak ada di sini mah. Berarti menurut ente apa nih itu? Ya, semacam makhluk gaib dah. Oke siap. Ada lagi? Ya udah segitu aja. Itu aja. Nah ini terakhir. Wisnu coba yang tadi sempat pusing, sempat mual juga, sempat ngeliat kuntilanak waktu pas explore di Batal ya. Nanti bisa tonton videonya. Gimana Wisnu yang ngerasain? Iya, seng ya, itu suara seng tadi. Terus yang pohon tadi bergerak sendiri. Iya, tadi ada pohon bergerak sendiri, pohon pisang. Satu pohon doang yang bergerak kan? Iya. Terus sama yang mana sih tadi? Yang tadi yang bergerak itu. Yang pertama banget kita ini. Nah, itu tuh pohon bergerak. Di mana? Di gedung gua ya. Nggak ada sih tadi, emang nggak ada angin. Yang lain kan pada berhenti kan? Iya. Itu doang kan yang gerak kan ya? Jadi dia nunjukin ya ada tuh. Pokoknya kayak lagi nunjukin dia gitu kan. Nah, terus apa lagi istilah? Masih juga kan? Gedung ketiga ini nih.
atau jam 1 ya. Ya mungkin sekian konten kali ini tuh, nggak dapet apa-apa sih, nggak dapet kayak tadi sih, nggak ada apa-apa, cuma suara doang guys ya. Oke, nanti sampai ketemu di episode selanjutnya. Oke guys, mungkin itu aja konten kita malam hari ini, yaitu di Pabrik Kancing di daerah Bekasi Timur. Nah, jadi di sini kita nggak nemuin apa-apa, cuman suara-suara aja ya. Tapi yang kita rasain cuman gerak. Ya, buat kalian yang mau kesini silakan datang ke sini. Tempatnya rekomen sih, kalau rekomen ini. Tempatnya lumayan juga, auranya bisa dibilang apa kalau kata bahasa itunya, auranya itu lumayan kuat gitu ya. Ya nanti kalau penasaran langsung aja datang ke sini. Di lokasi kita taruh di deskripsi di bawah ini. Mungkin itu aja yang dapat kita berikan kepada kalian. Ini hanya sekedar hiburan aja ya guys buat semuanya ya. Sekali lagi ini nggak ada musik mereka atau apa gitu.